ond yn euog iawn yn y mewnol. A mae'r arglwydd Iesu yn dod ar ddau gyda'i gilydd. A mae'n bwysig iawn, iawn, iawn. Rhag i ni gwmpo i ragryth, fel rhagryth y Phariseaid. Dyna'n union oedd eu rhagryth nhw, neu rhan fawr ohono fe. O'n nhw ddim yn euog o'r Acts, y gweithredoedd allanol, ond o'n nhw ddim yn gweld y pechodau mewnol. O'n nhw'n llawn rhagryth. Felly, y llun nesaf, mae Iesu Grist yn rhoi tymed bach o X-ray arni. Nid just y tu allan, ond beth am y galon, beth am y tu fewn. A mae hwnna'n bwysig iawn, iawn. Mae'n bwysig wrth i ni feddwl beth yw cyfiawnder. Dyw rhyw gyfiawnder, rhyw siow allanol, ddim gwerth fel oedd gyda'r Phariseaid. Mae rhaid fe fod yn fewnol, mae rhaid fe fod yn drwyadl. Dyna oedd Iesu Grist. Tu fas a tu fewn, oedd e'r un peth. Yn berffaith. Tu fas a tu fewn. A mae gyfiawnder wedi rhoi i ni yn berffaith. Cyflawn, tu fas a tu fewn. Mae'n cuddio'n pechodau ni, tu fas a tu fewn. A wedyn mae'r cyfiawnder mae yn ei roi i ni nawr yn yr hedyn yna, i newynu a sychedu amdano, y cyfiawnder mae'n rhoi'r ysbryd glân nawr i ni i'w gael, tu fas a tu fewn. Nid just yr y tu fas. Y ddau. Allanol a mewnol. Ac yn y 6 esiampl yma, mae 4 gallech chi ddweud yn gyfreithiau fel y cyfryw. Na ladd, naw dineb, llwon ynglyn â tyngu llw ac ynglyn â caru cymydog. Na'r cyfreithiau mewn gwirionedd, gallech chi ddweud mai goddefiad, neu pethau chi'n gweithio mas o'r gyfraith yw'r ddau arall, ysgariad a dial. Ac mae'n ddiddorol, mae yna wahaniaeth. Gyda'r cyfreithiau, mae'r Phariseaid yn tynnu nhw lawr i'r esgyrn. Gyda'r pethau eraill, pan maen nhw'n sôn am ysgariad a dial, maen nhw'n llanw nhw mas. A mae Iesu Grist yn troi'r cwbl a'i ben i lawr. Gyda'r cyfreithiau, mae'n llanw nhw mas. Gyda'r goddefiadau, y concessions, os licwch chi, yr ysgariad, mae'n tynnu nhw lawr. Mae'n tynnu nhw lawr. Bydd e'n ddiddorol i ni weld hynny, fel mae'n troi dysgeidiaeth yr arweinwyr crefyddol a'r traddodiadau yma a'i pen i lawr. Wel, y canlyniad dysgeidiaeth y Phariseaid oedd wneud cyfraith Duw yn wan. Canlyniad dysgeidiaeth Iesu Grist yw wneud e'n gryf, wrth gwrs. I ni weld e'n glir ac i ni ddeall yn iawn. I ni'n diolch i Dduw y bore yma am Iesu Grist. Dylen ni fod mor ddiolchgar bod Duw wedi dod mewn cnawd a bod wedi dod yn gyntaf yn hyn i esbonio i ni ac i ddangos i ni beth yw safon cyfiawnder Duw. Beth yw y gwir ddealltwriaeth o gyfraith Duw. Fel bod ni ddim yn y tywyllwch. Mae hwnna'n fendith a rithro. Nid yn unig hynny, mae Iesu Grist wedi dod i gyflawni'r gyfraith ar ein rhan ni, a'i roi yn rhodd ac i roi'r hedyn yna yno ni i gael nerth a syched i gyflawni'r gyfraith, a dod yn debyg iddo fe ac yn lan ac yn sanctaeth tu fewn a tu fas. Mae'n osgoi rhagryth. Fe sy'n hyfryd am ddysgeidiaeth Iesu Grist, does dim lle i rhagryth. Does dim lle i acto allanol heb y mewnol. Ac i ni gyd yn gwybod yn reddfol bod hwnna'n beth gwael. I ni gyd yn gwybod bod yn beth gwael. Yn reddfol. Mae trial bod yn rhywbeth na di chi ddim,
trial rhoi'r argraff o fod yn rhywbeth na di chi ddim, i ni'n gwybod bod hynny'n anghywir ac yn ddiwerth ac yn wastraff amser, i ni'n gwybod hynny. A mae'r arglwydd Iesu yn dangos hynny. Mae'n dangos i ni ei gyfiawnder cyfiawnder Duw, a'r cyfiawnder mae ni gael. A'i gael yn llawnach ac yn llawnach yn nerth yr ysbryd glân trwy beth mae'n ein dysgu ni yn y gair. Ac felly ni'n diolch y bore yma i'r arglwydd am ei air. I ni'n diolch am yr arglwydd Iesu. Ac i ni'n gweddio wrth i ni edrych ar yr esiample yma, yr enghreifftiau yma, a bydd e'n siarad â ni, a bydd e'n helpu ni yn ein calonnau, yn ein perthynas a'r arglwydd a'i ewyllus ar ein cyfer ni. Yn enw Iesu Grist. Amen. Wel, gawn ni droi nawr at yr emyn ola bore yma, y bugail mwyn o'r nef a ddath i lawr, i geisio ei braidd trwy'r erchyll anial mawr. Ei fywyd roes yn aberth yn ei lle, a'i crwydrad hwy ddialwyd arno fe. Diolch am dair arglwydd, diolch am y bugail mawr, diolch am yr arglwydd Iesu, diolch bod e'n ein harwain ni gyda'i air fel i ni newydd ganu, a diolch am y gair yna bore yma o arglwydd. Diolch o arglwydd am gael gweld mwy beth yw cyfiawnder Duw. Bod e'n gyfiawnder llwyr, bod e'n gyfiawnder pur, bod e'n fwy na gweithredoedd allanol, mae'n allanol ac yn fewnol. Diolch mai dyna yw cyfiawnder Iesu Grist, a mai dyna
y cyfiawnder fyddwn ni ynddo fe rhyw ddydd ein hunain. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod ti wedi ein gwisgo a'i gyfiawnder, fel bod ni'n gallu dybrofi di'n barod fel ein tad a'n Duw, a'n ffrind arglwydd, ac i ni'n diolch bod ti wedi roi'r hedyn yno ni, fydd yn tyfu yn gyfiawnder pur yno ni'n hunain, cyfiawnder Duw yno ni ar gyfer dydd Iesu Grist. Ac o arglwydd i ni eisiau i'r cyfiawnder yna i dyfu, ni eisiau byw yn gyfiawn yn dy olwg di arglwydd, ac i ni eisiau dy nerth di, i ni eisiau nerth yr ysbryd glân arglwydd, i fyw yn gyfiawn o ddydd i ddydd. Arglwydd, i ni eisiau help i beidio bod fel y Phariseaid. I ni eisiau help i beidio bod yn rhagrythwyr. I ni eisiau help i roi yr un sylw i'r mewnol a'r allanol. Diolch bod ti'n addo helpu ni arglwydd. Diolch y byddu di yn ein nerthu ni ac y byddu di gyda ni. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a'r hoso gyda ni, yn awr a hyd nes y daw. Amen.